dicen all gana, nada. Action. Selamat datang di channel kita Dr. Kece Indonesia. Saat ini kita lagi bertiga. Ini kita bilang ada tamu yang sebenarnya udah lama undang, cuma mereka pada sibuk semua. Jadi ini ada Dr. Willy. Beliau adalah spesialis THT kepala leher. Itu kayak manggilnya Pak Bos sih biasanya. Yang sebelahnya lagi Dr. Adisti, spesialis anak. Jadi mereka adalah suami istri yang sengaja kita culik dari rumahnya, kita bawa ke sini. Oke, dok, say hello dulu sama pasien. Kita punya pasien kece. Oke, pasien kece. Say hello dulu sama pasien kece yang ada di rumah. Halo, pasien kece, saya Dr. Willy. Halo, pasien kece, saya Dr. Adisti. Baru pertama kali ini saya diundang masuk YouTube. Mampir ke sini. Terima kasih banyak sudah mau mampir, dok. Oke, sekarang banyak yang namanya simpel-simpel aja sih, kita bahas masalah batuk pilek pada anak. Ya kan, biasanya batuk pilek, sudahlah itu penyakit biasa pada anak. Cuma kadang-kadang bisa sampai komplikasi yang banyak. Padahal itu aja batuk pilek aja, dikasih obat-obat toko yang ada juga sudah ada. Tapi kenyataannya kasus yang ada di rumah sakit atau praktekannya Dr. Willy sama Dr. Adisti banyak yang sudah sampai ke arah, mungkin kece-kece sudah tahu namanya apa, sinusitis atau biasanya bahasa kedokterannya rhinosinusitis atau apalah itu, bisa nggak sampai sana gitu. Jadi siapa dulu yang mau menjelaskan? Aku dulu kali ya. ya. Jadi dari penyakitnya yang ringan dulu. Itu bagianku. Nanti kalau udah yang komplikasi nanti Baru saya jadi ya. enak gini. Jadi mereka prakteknya di sebelahan, jadi kalau ada yang langsung lari ke sebelah. Jadi kalau batuk pilek pada anak itu ya saya penyakitnya kalau kita bilang segojangan lah ya. Mana ada sih anak kecil yang nggak pernah kena batuk pilek. Makanya saya kalau ditanya, dok, vitamin apa yang bikin anaknya nggak pernah Emang apa sih nggak boleh? salah itu. Iya. Itu kemakan iklan namanya. Banyak iklan ya kayak gitu. Iya, bener banget. Nah, jadi batuk pilek itu kita penyakit komunitas ya. Jadi batuk pilek itu penyakit yang gampang banget ketularan, tapi lama banget sembuhnya gitu. Karena yang namanya anak kecil, paru-paru kita itu kan punya mekanisme untuk membersihkan dirinya sendiri sebenarnya. Secara otomatis. Ya, secara otomatis. Jadi saluran pernapasan kita itu ya pasti ada lendirnya, tapi tidak dalam jumlah yang banyak. Yang nantinya akan digerakkan. Jadi permukaan saluran nafas kita itu kan punya rambut-rambut halus ya. Yang lendirnya nanti akan digerakkan pelan-pelan untuk ditelan bersama ludah biasanya gitu. Iya. Virus masuk ya. Nah, otomatis produksi lendir akan jadi bertambah. Nah, disitulah terus munculnya batuk dan pilek gitu. Nah, kalau misalnya yang udah dewasa, kita biasanya masih bisa ya, maksudnya ngontrol seberapa keras batuk untuk mengeluarkan dahak segala macam. Tapi kalau yang anak kecil kan nggak bisa ya, agak Biasanya sulit. muntah ya? Ya, nah Efek biasanya muntah sering makanya ke dokter tuh biasanya keluhannya batuk pilek karena anaknya juga ada muntahnya. Otomatis kan bikin orang tua jadi takut ya, karena bisa dehidrasi segala macam. Padahal simpel sakitnya cuma batuk pilek. Gitu. Sebagian besar penyebab batuk pilek itu virus. Jadi kalau misalnya batuk pilek, kalau misalnya nggak ada tanda-tanda yang ke arah berat ya, jadi kayak ada batuk disertai sesak, demam tinggi, atau disertai radang di tenggorokan. Jadi sebenarnya awal-awal nggak perlu main antibiotik sih, gitu. Terus plus dikasih antibiotik pun juga tidak akan mempercepat kesembuhan, karena ya itu tadi virus tuh nggak bisa mati dengan antibiotik. Kalau misalnya kena batuk pilek nih, kadang-kadang tuh pasti kalau misalnya kalau misalnya tanya pasti satu rumah kadang-kadang yang kena, atau misalnya kayak musiman lah ya, kayak perubahan cuaca dan segala macam, pasti anak kecil tuh banyak banget yang kena. Cuman kadang-kadang orang tuh suka aja tuh kalau misalnya pas lagi batuk pilek kadang-kadang kan suka cuek ya, jadi ya anaknya tetap dicium-cium, terus habis itu yang masih nggak mau pakai masker, belum lagi ditambah masih ada yang ngerokok segala macam kayak gitu-gitu, terus masih diajak ke tempat rame, ke tempat bermain dan segala macam. Ya tempat bermain itu juga kayaknya juga nggak bakalan dibersihin juga kan mainan-mainannya. Karena mereka mikirnya mungkin karena nggak panas kali ya. Nah iya mungkin gitu, iya tapi kan? dari sesuatu yang simpel dan ringan itu bisa muncul komplikasi loh. Apalagi kalau yang anaknya masih di bawah usia 2 tahun. Nah resiko kejadian kayak radang paru itu musim kayak gini lagi banyak banget nih yang radang paru. Jadi batuk simpel cuma ketularan batuk pilek, bapaknya cuma batuk pilek dengan biasa, anaknya batuk sama sesek, anaknya batuk demam tinggi. Nah itu yang bahaya.
apalagi yang masih bayi-bayi gitu. Yang kasihan tuh yang 6 bulan ke bawah lah. Jadi kalau misalnya batuk ngerti sendiri anak bayi, apalagi kalau orang tuanya kan selalu bilang, "Dok, anak saya tuh batuk tapi nggak bisa ngeluarin riaknya." Ya iyalah, namanya anak kecil ya. nggak bisa. Yang dewasa aja kalau batuk belum tentu udah dikeluarin kan, apalagi yang kecil-kecil. Nah, kalau yang bayi ketika mereka nggak bisa refleks batuknya itu kan masih belum sempurna. Nah, jadi pada saat untuk mengeluarkan yang lendirnya yang tadi berlebihan itu dia nggak bisa. Nah, itu terus akhirnya bisa terjadi komplikasi yang namanya radang paru itu. Batuk pilek sendiri soalnya juga ada fase-fasenya. Jadi kalau misalnya dibilang batuk pilek akan sembuh dalam 2-3 hari itu nggak bisa kalau untuk anak-anak. Rata-rata tuh biasanya seminggu 2 minggu. Bahkan kalau misalnya yang udah periode sekolah nih ya, kalau misalnya teman-teman pada sakit semua, ya udah kadang-kadang 3 minggu 1 bulan ya bisa seminggu sembuh. Libur kan biasanya kalau sakit, begitu masuk sekolah kadang ketularan batuk ya sakit lagi gitu. Walaupun misalnya gini, banyak ibu-ibu atau orang tua yang di rumah itu pakai obat toko nih, obat toko dan antibiotik. Sekarang kita nggak usah inilah, nggak usah menutup bahwa banyak kok sekarang orang tua beli atau masyarakat itu beli obat di apotek, Pak beli ini pasti dikasih kok. Oh iya benar. Kecuali narkotik ya kan, pasti dikasih. Mau kasih minta antibiotik kayak apa kayak pasti dikasih, ya kan. Jadi otomatis kan itu yang kadang-kadang bikin orang tua masyarakat tuh akhirnya kebalap antibiotik ya kan. Iya kan, resisten antibiotik gitu loh. Kadang-kadang memang apa-apa tadi dokter bilang karena memang nggak perlu antibiotik sebenarnya ini dan sebagainya, tapi orang pasti masih kasih antibiotik itu gimana? Cuman kadang-kadang soalnya mereka juga masyarakat kita tuh masih pada pengen instan, pengen cepet. Jadi ya yang namanya ngobatin batuk pilek itu saya sama yang kalian bilang nggak akan mungkin sembuh dalam waktu 2-3 hari, akan ada proses gitu. Nah, yang harus disabarin itu sebenarnya prosesnya. Kita kan tubuh kita juga punya antibodi. Ketika masuk virus yang spesifik, ya otomatis antibodi kita tuh butuh kenalan dulu, memproses dulu, muncul antibodinya seberapa banyak, segala macam. Nah, itu kan butuh proses yang nggak mungkin selesai dalam waktu beberapa hari. Nah, terus kemudian aku bilang ada fase-fasenya sebenarnya batuk pilek. Makanya kalau diperhatiin, batuk awal tuh pasti nggak terlalu banyak dahaknya, jadi kayak cenderung kering lah gitu ya. Terus biasanya batuknya berat, nanti panas kalau misalnya kadang-kadang bisa muncul demam di awal-awal. Nanti begitu udah sampai hari ke-5, hari ke-7 biasanya lendir itu udah mulai kayak lebih encer lah ya. Makanya kalau diperhatiin itu fasenya batuk anak kalau di awal itu biasanya tuh batuk tuh kayak alot banget, tapi nggak keluar dahaknya. Tapi begitu kalau udah seminggu ke atas, dia batuknya udah cuman sekali 2 kali, tapi bunyi lendirnya krok banget. Cuman orang malah lebih takut sama yang bunyi lendirnya keras tadi gitu. Padahal anaknya masih lari-larian, sebenarnya nggak apa-apa gitu. Jadi biarin aja selama dia selama itu masih anaknya, maksudnya kita lihat klinis anak ya kalau misalnya ngobatin, jadi anaknya masih lari-larian, makan minum masih bagus, tidur juga nggak keganggu, sebenarnya nggak perlu obat batuk pilek tuh maksudnya ketika kalau misalnya batuknya mengganggu, anaknya nggak bisa istirahat, muntahnya jadi sering atau demamnya tinggi gitu, nah baru masuk, karena kan sifatnya simptomatik kan gitu. Antibiotik masuk kalau misalnya ada tanda-tanda ya batuk sama sesek, panas tinggi disertai dengan ada tanda-tanda infeksi bakteri lah, ada radang misalnya gitu. Berarti kalau penggunaan antibiotik lebih baik nih ya, antibiotik dikonsulkan dulu lah sama dokternya. Iya nggak sih? Selalu. Iya kan, soalnya itu tadi di apotek sekarang banyak kok yang jual antibiotik. Kadang-kadang soalnya ngasih minuminnya juga nggak tepat. Ada loh beberapa pasien yang minum antibiotik itu disangka obat panas. Minuminnya kalau panas aja lah, itu sudah salah kaprah kan. Bahkan disimpan, begitu panas lagi nanti diminumin lagi. Nah, makin sip aja. Jadi lebih ini ya, untuk pasien kita semuanya lebih aware lagi masalah antibiotik. Jangan asal ngasih antibiotik, lebih baik konsulkan dulu sama dokternya, oke? Dok, tadi bisa kan sampai 1 bulan. Kalau emang tadi bilang komunitas kan 1 bulan. Bisa nggak jadi yang kayak tadi yang saya bilang tadi sinusitis? Oh iya. Kalau emang terlalu lama nih 1 bulan kan biasanya orang tua nggak sembuh kan 1 bulan. Padahal memang itu fisiologis tuh normal ya kan, normalnya emang segitu gitu. Bisa nggak? Jadi sinusitis? Bisa. Jadi kalau misalnya lama biasanya karena gangguan saudara jadi sinusitis. Nah itu nanti sekarang kita tinggal pindah geser ke sini. Nah, gimana Pak tentang sinusitis? Ini ada satu gini Kak, yang pembukaan juga. Apakah sinusitis itu juga turunan? Kalau ibunya sinusitis,
anaknya itu sinusitis. Jadi seperti itu. Dari penjelasan Dokter Adis tadi sebenarnya banyak yang jadi catatan ya. Batuk pilek kita bagi dulu. Kita bagi apakah ini kebanyakan batuk pilek adalah kelainan saluran nafas atas. Kalau dia batuk disertai pilek, kalau dia murni batuk, mungkin kebanyakan kasus dia lebih ke saluran nafas bawah. Oke. Terus kemudian yang kedua kita bedakan lagi. Untuk batuk pilek ini yang paling penting sebenarnya kita cari penyebabnya, bukan pengobatan. Ketika kita mengobati penyebab, maka segala keluhannya akan membaik dengan sendiri. Oke. Contoh yang pertama pada kasus infeksi. Infeksi kita lakukan lagi apakah ini infeksi virus? Infeksi virus biasanya kita istilahkan dengan satu disease ya, dia akan sembuh dengan sendirinya. Antibodi diperbaiki, nutrisi diperbaiki, maka virus akan mati sendiri. Beda kasus kalau dia bakteri. Jadi kita tentukan kalau dia bakteri maka dibutuhkan yang namanya antibiotik tergantung kasus. Jadi dokter yang bisa menilai kapan ini dipakai, berapa lama dipakai, pemilihan antibiotik yang tepat. Nah, itu tadi yang saya sebut antibiotik. Saat ini sedang kita galakkan bahwa pasien kita usahakan antibiotik ini dijadikan seperti barang narkotik. Dia bisa mungkin nggak akan bisa keluar. Kita lagi coba sebisa mungkin dia nggak akan keluar tanpa resep. Itu pertama. Terus kedua dari pelatihan terakhir, dari seminar terakhir tentang antibiotik, kita usahakan kita usahakan pasien pulang itu tanpa membawa antibiotik. Itu yang ini. Terus kedua, infeksi udah selesai. Terus kedua kita tentukan lagi kasus alergi. Ini yang cukup banyak sebenarnya pada kasus anak kecil dan sering kali ini diabaikan. Pada kasus alergi, ketika kita tahu alerginya apa, kita hindari alerginya, maka dengan sendirinya batuk pilek akan sembuh. Cuma yang jadi masalah kalau kasus alergi ini banyak dampak yang kena nanti. Satu pada anak kecil udah pasti kenal dengan yang namanya amandel. Salah satu dampak dari alergi adalah pembesaran amandel yang luar biasa. Bisa dari amandel yang dalam mulut, bisa dari yang di belakang hidung yang namanya adenoid. Ketika ini membesar dengan luar biasa, pada akhirnya nanti akan menyebabkan batuk pilek yang berkepanjangan. Terus yang kedua akan menyebabkan yang namanya sinusitis. Jadi sinusitis ini bisa disebabkan karena biasanya pada anak ya, yang pertanyaan tadi, apakah batuk pilek yang lama akan menyebabkan sinusitis? Bisa. Pilek yang lama akan menyebabkan sinusitis. Kemudian tapi salah satu dampak dari sinusitis juga, ketika si anak menderita sinusitis misalnya, dia akan menjadi batuk pilek yang lama juga, diobati nggak sembuh-sembuh. Nah, kenapa bisa sinusitis? Kebanyakan kasus pada anak kecil itu karena amandelnya ini. Amandel menyebabkan sinusitis menyebabkan batuk pilek yang lama. Makanya saya bilang kembali lagi, penyebabnya apa, itu yang paling penting untuk kita cari, kita hindari, kita tekan penyebabnya, maka otomatis yang namanya batuk pilek itu akan hilang. Jadi kebanyakan orang awam ini fokus di komplikasi. Oh, dia sinusitis. Di sinusitis ini kenapa? Oh, dia sakit telinga misalnya, atau oh dia batuk. Batuknya kenapa? Itulah yang paling penting untuk mengenali pemicunya. Tadi kita urutkan sebenarnya mungkin urutan terakhir ya. Cari penyebabnya yang paling penting. Kalau dengan sorry ya pasien kecil semuanya, soalnya lagi ramai banget, kita lagi ada di lobby hotel, jadi agak sedikit aneh. Banyak yang gini juga, masalah terapi uap. Apakah terapi uap itu efektif? Karena memang walaupun nggak sesek dok,
radang sesek nih ya, radang sesek. Apakah terapi uap itu bermanfaat? Kalau emang bermanfaat, semanfaat apa sih gitu loh terapi uap itu? Oke. Mungkin bisa ditambahkan ya. Ini kolaborasi. Terapi uap itu tergantung si dokter nanti menambahkan obat-obatan apa yang ada di uap. Ada yang mungkin hanya sekedar cairan larutan garam NaCl itu yang apa namanya standar kita berikan. Kalau hanya ini biasanya ini hanya kita berikan untuk mengencerkan lendir, atau mungkin bisa kita tambahkan obat-obatan lain, tergantung nanti obat-obatan itu bisa buat mengurangi sesak ya, tapi yang paling utama adalah kita mengencerkan lendir. Ketika lendir encer, pada akhirnya ini akan lebih mudah untuk dikeluarkan dengan cara apa? Dibatukan. Dan pada beberapa kasus kita bisa berikan obat untuk merangsang dia batuk. Itu satu. Terus kedua, ada beberapa juga yang bisa kita berikan untuk memperbaiki tadi dokter bilang ada sel rambut. Sel rambut ini juga penting fungsinya. Ini kita perbaiki supaya lendirnya lebih gampang untuk keluar atau dialirkan. Ditelan nggak bisa. Jadi lendir juga nggak harus dikeluarin ya? Nggak harus dikeluarin. Iya. Jadi soalnya Nggak harus keluar dari mulut sebenarnya. Nah, karena emang kalau di masyarakat awam taunya kan lendir harus dikeluarin. Iya. Ya kan? Pokoknya ada dipaksa untuk keluar lendir deh. Mau di gimana pun harus keluar, sampai ada yang namanya dikasih obat dikasih herbal daun-daun biar cepet keluar lendirnya dan sebagainya. Jadi berarti ya jadi nggak perlu ya, jadi nggak harus itu ya. Nggak harus yang namanya lendir itu dikeluarin. Tadi encer ditelan pun bisa. Keluar kan dalam artian kan ditelan ketika masuk ke dalam lambung kan otomatis mati kena asam lambung. Asam lambung kita itu kan asam banget ya. Jadi jarang ada kecuali bakteri tahan asam aja yang bisa hidup gitu. Jadi nggak masalah sebenarnya ditelan. Orang yang dewasa aja, makanya bilang yang dewasa aja kalau batuk belum tentu dikeluarin. Apalagi anak kecil. Jadi emang ada dua jalur Hilangnya sekresi atau keluarnya lendir ya. Satu yang alami dia akan jatuh ke bawah masuk ke dalam saluran cerna, kita telan. Yang kedua kita keluarkan dia dengan paksa, istilahnya dengan refleks batuk. Itu yang terjadi dengan itu. Satu lagi yang bisa saya tambahkan, kebanyakan kasus nih orang dengan batuk biasanya diawali dengan pilek. Kenapa gitu? Karena lendir yang di hidung ini itu memang normalnya jatuhnya ke belakang, numpuk di tenggorok. Nah sekarang permasalahannya waktu dia menumpuk di tenggorok ini berapa lama? Semakin lama dia menumpuk di tenggorok akan menyebabkan radang tenggorok, itulah yang menimbulkan batuk. Batuk ini bisa karena tadi proses radangnya, ditambah lagi refleks tubuh untuk mengeluarkan yak ini karena rasanya gatal, berlebihan sekali. Jadi sebenarnya yang belum terjawab, apakah sinusitis itu bisa turun? Oke. Belum jawab tuh. Begini, yang namanya sinusitis itu bukan sesuatu yang Menurunkan ya. Kembali lagi kita ke pemicunya. Sinusitis itu banyak pemicunya, apakah karena infeksi, apakah karena benda asing, apakah karena alergi. Nah, kalau dia karena alergi, maka yang diturunkan ini adalah proses alergi dari orang tua ke anak dan kakek ke cucu misalnya gitu ya. Tapi nggak selalu harus sama, orang tuanya sinusitis karena alergi, anaknya jadi alergi sinusitis juga. Anaknya mungkin dalam bentuk lain, mungkin hanya asma, mungkin kelainan kulit, saluran cerna. Jadi yang diturunkan bukan sinusitisnya, tapi penyakit alerginya itu yang kita turunkan. Ada lagi yang ditambahkan dong? Oh itu sama satu lagi, jadi kalau batuk pilek yang non alergi ya sebenarnya nggak perlu banyak pantangan dalam artian, tapi nggak ada pantangan itu bukan berarti boleh makan sembarangan juga. Kan banyak orang yang justru salah kaprahnya tuh malah gini, anaknya kalau batuk nggak boleh makan buah, ya kan sering gitu kan, padahal buah vitaminnya tuh banyak, kalau nggak ada alergi itu nggak masalah, silakan aja buah. Cuman pilih mungkin buah-buahan itu jangan terlalu manis, biasanya kalau terlalu manis pasti kayak kelengkeng gitu ya, kadang-kadang kan bikin tenggorokan. Ini mungkin pilih yang lain kayak semangka bacang tuh nggak ada masalah gitu.
justru kadang-kadang sama yang lain tuh buah nggak dikasih tapi masih dibeliin coklat ya gitu ya, coklat ciki. Makanya gini, justru yang makanan itu yang harusnya jangan sembarangan gitu ya. Pantangan nggak ada selama masih makanan sehat aja nggak masalah. Iya, selama bukan alergi. Makanya kadang-kadang anak kecil tuh kasihan, anaknya nggak mau makan tapi justru malah nggak boleh makan ini itu gitu. Jangan sampai selesai sakitnya malah berat badan yang turun. Ntar ke dokter lagi. Iya, kurus namanya jadinya kan. Yang bisa saya ambil kesimpulan bahwa untuk batuk pilek sederhana sebenarnya. Cuma kalau tadi karena memang ke budaya sih dok saya bilang, budaya masyarakat sudah pakai namanya antibiotik, ya kan ya, antibiotik dan sebagainya, dan ternyata itu malah menjadi resisten karena memang kita sedang menggalakkan namanya lebih pembatasan ke antibiotik dok ya, bukan antibiotik. Jadi buat pasien kecil semua yang punya anak-anak atau dewasa juga, pemakaian antibiotik lebih di ini dok ya, ditekan lagi ya. Kebetulan Dokter Willy ini sebagai pengendali antibiotik, saya dok ya, pengendali antibiotik di rumah sakit kita. Jadi lebih diselektif lagi dok kayaknya ya. Jangan mending ke dokter aja kali ya. Karena kita punya alasan seperti gini. Pada suatu hari nanti kita nggak tahu kapan penyakit infeksi meningkat dan kita nggak punya pilihan antibiotik apalagi Karena sudah habis. akhirnya kita seperti mundur ke zaman batu. Kita nggak punya apa-apa, maka kasus infeksi akan meningkat banget. Itu yang paling penting. Coba diskusikan mungkin dengan dokter Anda, dengan kenalan Anda, apakah ini antibiotik diperlukan atau tidak. Lebih baik sih ya konsultan ke dokter ya. Jadi jangan sembarangan beli antibiotik. Mungkin maksudnya teman Anda yang dokter. Iya, dan teman anda ternyata bukan tenaga kesehatan. Karena sama aja nanti ya kita. Jadi itu tadi paling kita semuanya. Kalau masih kurang jelas atau mau tanya-tanya, bisa ditulis di komen kita di bawah. Nanti kita akan jawab. Kita akan konsultasikan juga nanti ke dokter Adisti sama dokter Willy, dan insya Allah nanti mereka berdua akan mampir lagi dok ya. Iya. Jadi sebelum mereka jawab saya bilang iya dulu. Doain aja. Dan jangan lupa subscribe di channel kita, jangan lupa juga like serta tombol loncengnya ditekan ya, biar kalian dapat notif pertama kali dari konten-konten kita semuanya. Terima kasih Dr. Willy sama Dr. Adisti. Terima kasih teman-teman, sampai jumpa di konten kita berikutnya. Bye.